Once upon a time in Dubai. Guess ka nga bulan dagita. Nagado nga bulan. Bimabada amin. Dayop. Tadi kayem ko sa gagay sana kami nga inlugan iti scooter na. Ay han jagay makaba nga kasali. Kaya na nga ilugan ti scooter na madikbot kayat. Dagita la kakabsat mon ko nak. Nakabutong ko garod. Nain. Alay lakat. Nabiyag ti Dubai no kastoy nga rabi nagadusilaw makapasisirap kabsat nagdadaklan nga building ni malubat akon damdaman tumanin